Mông anai, Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Mơ̆ yơh tơlơi abih bang bruă tơlơi hơdră, kơ tơlơi mơ̆ng anai pơ anăp, kơ ană ƀôn sang ta dŏ čang rơmang, lĕ đa lĕ tơpul anai, ƀôdah tơpul adih, kơ tơlơi čar tač rơngiao. Anŭn tơlơi dŏ ayŏng adơi kơmơi tơngan yơh pơtă pơtăn kơ met wa ayŏng adơi plơi pla ta dŏ čar tač rơngiao. Ră anai, hiư̆m pă tơpul ƀơi, khua ƀơi, ñu dưi khăp, dưi djru ƀơi kơ ană ƀôn sang ta, hmâo tơlơi kơnăp tap. Anŭn mông anai hmâo kiăng ruai, Jrai New Free, kiăng kơnai mơsơn. Tơlơi tlaih čun ƀơi kơ bruă hơdră, kơ tơlơi ơi Mơtuôt, lĕ Y Tuyên Ƀuôn Dap, lĕ dơ̆ng lu tơpul mơkăn dơ̆ng, kơ bruă kơñăm djru kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn ih rui rui. Snăn lŏ hĭn kâo bơni laĭ jăk, met wa khua mơtơ̆ng ƀôn sang, lĕ ƀing khăp khăp iêng. Snăn mơi mơ̆ mă hlăm tơlơi blŭ, Yuăn pia tin mơ̆ng čar Mi dih ñu ĭt hrơi. Ñu laĭ anŭn sĕ si, ñu pia ơi Mơtuôt, anai rong anŭn. Phŭn dô ñu mă bruă ñu pia tổng giám đốc nhân quyền, ñu pia Human Rights anŭn. Ƀiădah ñu ăt mâo văn phòng mơ̆ ayŏng amai adơi. Ƀiădah văn phòng anŭn sĭt tla prăk mơ̆ dưi ngă ôh. Snăn ñu mơdê hĕ. Ƀiădah tơnap anai ñu ăt dŏ lŏ, mơdơ̆ng sĕ si mâo văn phòng mơ̆ tơnap anai. Ƀiădah jih jang bruă anŭn tui si mơi hmư̆ tơlơi yăl dliê mơ̆ng hlăm čar Mi dih hưn dah, čang brơi mơi ngă YouTube hưn dah ƀôn sang. Djuai ania drơi, dŏ tăp ngư Tây Nguyên dih, mơ̆ dah dŏ tơ čar Mi dih. Arăng srăng mkra hơdră kơ drơi. Tơdah arăng mkra hlăm nhân quyền, ñu pia anŭn. Ƀiădah anŭn ăt tơtlon mkra tơlơi đaŏ. Tơngia tơlơi đaŏ. Tơdah mkra tơlơi đaŏ ih lô, tơlơi kơđi čar mkra adơi. Tơlơi anŭn song song hrŏm hơbĭt yơh. Ƀiădah jih jang bruă anŭn boh kơtang dih hlăm ñu pia đấu tranh sĕ si, Việt Nam Cộng Hòa ih. Kơtang nhân quyền anai. Ƀing nhân quyền, ƀing đaŏ ñu đấu tranh, yua dah ƀing ñu mâo prăk lu anai. Yua dah ñu mâo, khua mua anai, sĕ si drơi ƀuh anŭn, ih kơi, Việt anŭn ñu ih, lĕ pô ih. Trần Việt. Trần Việt hĕ, mă bruă kơ khua kahan ih ñu ih. Khua kahan. Ñu pia anŭn, kiă kuai ia. Kiă kuai ia. Yuăn pia anŭn si, Đông Dương hĕ. Quản lý Đông Dương anai dih. Hlăm jih jang bruă anŭn anai, Thái Bình Dương anŭn. Jih jang bruă anŭn kâo dlăng tui si hlăm YouTube ñu yăl dliê anŭn, Mi ñu quay trục ti anŏ Biển Đông leh anai. Biển Đông leh. Kơ yua dah mơ̆ hing tơlơi kơ Triều Tiên ba khan nao ti anŏ, Ukraina. Wơ̆t kơ Trung Quốc mơ̆. Snăn tơnap anai thâo krăl ôh ti anŏ ñu pia Biển Đông Yuăn pia anŭn. Srăng mâo tơlơi truh prong tơ ka thâo krăl ôh. Anŭn lĕ jing tin tal sa. Ƀơi tin tal dua ayŏng adơi mơi, čang yôm thưr hlăm jih jang mâo tơlơi pơtă pơtăn. Ayŏng adơi ƀing Mi dih. Brơi yôm thưr jih anăk Đêga dih lŏk hlăm čar Mi dih. Đa tiểu bang anai, đa tiểu bang dih. Srăng dưm phiếu bầu cử sĕ si Donald Trump. Kơ yua dah Donald Trump hăng, Joe Biden anai ñu pia anŭn tranh giành sĕ si Joe Biden thua yơh. Anŭn kơnăp anai mơi čang ƀâo, mơi ru ƀâo, ƀiădah mơi ƀu djơ̆ ôh ayŏng adơi, ƀu djơ̆ ôh jing. Mơi tị nạn jing. Mơi tị nạn hlăm čar mơkăn, wơ̆t ayŏng adơi drơi tăp ngư drơi Tây Nguyên samơ̆. Čang jih jang hlăm čar Mi dih, ayŏng adơi hlăm čar Mi dih. Srăng ƀâo phiếu kơ Donald Trump. Čang kơ Donald Trump mă bruă kơ anăk Đêga drơi kơtư̆ juă. Mă wĭt lŏn anăk Đêga drơi. Ti anŏ mơ̆ng tuyến 17 truh ƀơi anai. Hă. Snăn, hlăm hră msĕ si ih mŭt čih ăt msĕ mơ̆ čang brơi Yuăn rŭk čih hlăm tuyến 17. Vì tuyến 17 ñu laĭ. Snăn mơ̆, tơlơi pơtă anai čang brơi arăng mkra kơ drơi mă wĭt lŏn ala drơi mơ̆ng tuyến 17 truh kơ anai hĭn. Msĕ si hlăm Čam, ñu mă msĕ si, Phan Rang Phan Thiết ih. Msĕ si anŏ kơ djuai Sài Gòn ñu ngă msĕ si phung Khmer Krom. Cà Mau, Cà Mau. Phung Khmer Krom anŭn. Pơ ta drơi anŭn phung, lŏn Tây Nguyên tăp ngư drơi. Drơi mâo lĕ ih mă tỉnh leh anŭn. Snăn yơh tơlơi anai čĕ ayŏng adơi drơi anŭn drơi ƀâo kơ Donald Trump čang brơi Donald Trump ru bruă kơnăp drơi. Snăn anŭn mơ̆ mơsa čô mơnuih ñu mŭt ñu kâo kơ tơlơi kâo khám phá, hlăm tơlơi, Aê Diê blŭ djŏ msĕ si, phŭn dô, drơi ƀuh, drơi kơnang Aê Diê, phung Israel phŭn dô ñu kơnang Aê Diê yơh. Ƀiădah ñu lĕ ñu Yuăn pia đấng Mêsi. Ƀiădah Mêsi mơ̆ sŭp sien ôh tơnap ñu, hlơi pô, mơ̆ ih. Mơ̆ ih. Snăn anai hĭn anăk Đêga drơi, kơnang Aê Diê yơh mơ̆n tlaih, ƀiădah Aê Diê brơi leh hlăm anŭn hlơi pô ih rong, mơ̆ dah, anai msĕ pia anŭn Mơtuôt, mơ̆ dah Y Tuyên. Anai yơh, ƀiădah Y Tuyên tơnap anai hlăm brô sa hrơi kăm tơnap anai anŭn, ñu ur triu ur triu mơ̆. Hlăm tlâo kơdrŭn leh ñu ur triu. Sĭt tlâo ur triu, čang mă wĭt lŏn ala drơi, čang Đêga drơi, drơi khul lŏn. Hrơi năm ñu ƀu ƀuh ôh, ñu mơnao ôh, hrơi năm. Hrơi năm ñu čuh ôh. Anai ñu hrơi tlâo, hrơi pă, hrơi rơma đôč. Trong vòng tuần tới anŭn mơ̆ yơh? Tuần anai, hlăm tuần anai, tuần tới anai, mă tuần tới. Tuần anai. Snăn tơlơi sa tơlơi mơak kơ jăk kơ anăk Đêga drơi, dŏ tăp ngư Tây Nguyên čang hmư̆ tơlơi mâo mrang jăk. Snăn mâo mơ̆ mơnuih ih mŭt kơ tơlơi kâo sơngă anăk Đêga, lŏn anăk Đêga anai, bil ñu truh, bil ñu jing. Tơlơi anŭn kâo laĭ kâo wĭt laĭ anŭn sĕ si jih jang bruă Aê Diê thâo. Ƀiă hlăm anŭn drơi thâo krăl, drơi đaŏ kơ Aê Diê, ƀiă anŭn drơi mpŭ kơ mơnuih. Hlơi mơnuih anai hĭn Aê Diê pŭ drei. Yuan pia Aê Diê dấy lên một vị cứu tinh. Aê Diê pŭ yŏng drei sa čô pô bi mtlaih, mơdah Mơtŭt, mơdah Y Duen, mơdah Y Mut. Hlăm tlâo čô anăn. Mơdah pô mkăn. Hlăm jih jang anăn. Anăk Đê drei. Anăk Jrai drei, mtlaih anăk Jrai drei. Djŏ Yuan ñu mtlaih drei ôh. Yuan ñu mtlaih hlăm lăn ñu. Miền Nam, Sài Gòn đôč. Ñu khua ñu pô. Đê drei khua Đê pô pô. Drei mpŭ yơh hŏ. Ayŏng amai adei hŏ. Mpŭ kơ anăk Đêga drei dôk hlăm čar Mi dih, mpŭ hlăm Y Duen, mpŭ hlăm Y Mut, mpŭ hlăm Y Rong, drei mpŭ yơh. Mpŭ hlăm jih jang hlei pô rŭ mă bruă wơ̆t kơ mă, bruă sĕ si mă čăm sĕ mơh drei mpŭ mơh. Drei mpŭ, hlei pô mă bruă djŏ drei mpŭ, hlei pô mă bruă djŏ ôh. Drei nah kâo lač anăn drei mâo čăm pŭ ôh ñu, kơ yua dah jih jang bruă ñu mă anăn čăm bi rai anăk Đêga. Snăn kâo pô mtă čơ ƀuôn sang. Tơ anăn ih ƀuh leh kơ abih bang tơlơi tŭm klŭm dŏ ayŏng adơi kơmơi kiăng tơlơi tlaih čun biă met wa hăng tơlơi yet lê. Abih bang hăng tơlơi ta thâo ră anai kơ bruă dŏ mă bruă anai lĕ, brei mrô sa. Ta thâo kơnang, mgôp, leh dŏ luă gŭ kơ ta kơ ta pô. Yua ta ƀuh leh hrơi tơm brei blei tơm dih, anăn ta ƀuh hiư̆m pă mơni pơtlon dih lu kơ met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta. Dŏ jrôk jơlan, leh dŏng pô anai đĭ, pô dih lĕ ƀu djơ̆, pô dih ƀu đĭ, pô dih lĕ pơtô. Yua anăn tơlơi anai yua hơget hơdră anăn tơbiă mơ̆ng Yuan. Yua leh. Cộng sản Việt Nam ñu mčŭt. Msar. Msar ta lĕ kiăng ta pơkah phung kơ jah djuai ania ta. Samơ̆ ră anai yang hrơi ñu tlam leh. Tơlơi ta ƀuh ră anai lĕ ta hmâo mă tơlơi pơhing mơ̆ng anih čar tač rơngiao. Ră anai lu arăng mdah tơlơi pơhing brơi kơ ană ƀuôn sang ta. Leh dŏng Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ta arăng bật đèn xanh brơi kơ ană ƀuôn sang ta, kiăng tơlơi ur krao hiư̆m pă. Tơnap anai. Samơ̆ tơnap anai. Samơ̆ thŭn blan ta ka ƀu lĕ ôh, blan hrơi ta ka ƀu lĕ ôh. Samơ̆ mơ̆ng thŭn anai yơh. Kiăng kơ ană ƀuôn sang ta. Yua dah anai lĕ ta ƀuh tui mơi hmâo thông tin báo chí ñu yua 47 quốc gia. Arăng thâo kơ ană ƀuôn sang ta, ñu hmâo kĭ hră, ñu brơi ta hră mơ̆ng rŏng anai. Ta ƀuh ñu ngă bruă hrŏm rơnŭk ơi khua Viêng Thom dŏ kơ kơsor dŏ hơdip dih. Leh dơ̆ng ñu dŏ mă ta 40 thŭn đôč. Samơ̆ tŏ mơ̆ng anŭn pơ anai truh 48 thŭn leh. Tui ñu ƀuăn krong ñu 40 thŭn ñu dŏ hơnai ñu dŏ ñu ƀu djơ̆ ñu dŏ kiăng tơlơi ƀuh ƀơ̆ng ôh ƀĕ kiăng ñu dŏ lŏn ta ôh. Ñu dŏ lĕ kiăng djru kơ ană ƀuôn sang ta đôč. Tui ñu kĭ ket hăng ih blŏk ih ngông ih. Blŏk ih ngông. Blŏk ih ngông ƀing tơpul anŭn lĕ hăng anai luet. Ƀing tơpul kơ ñu kĭ ta lĕ ñu lĕ hơdip hăng ta lĕ čai jing brơi kơ ta anai. Kra jơlan, pơhrăm hrăm ar, lĕ đĭ piar. Anai rai đôč, ƀu hmâo kiăng dŏ lu kiăng kơ rai lŏn čar ta ôh. Tui ta pơñen tơlơi ñu pơhiăp ñu ƀu mơ̆n, mơ̆ng Yuan ñu iâu Yuan 54 anŭn. Yua hơget iâu Yuan 54, Yuan 54 ƀing Yuan 54 ñu trŭn pơ ta. Gah kring mơi đưm dih tơ rơnŭk kâo anai ƀuh anŭn. Kơnơ̆ng nong hra đôč lah. Nong hra ñu anai. Sĭ krem ñu anai. Sĭ ia prai ñu. Tơm anŭn yơh. Ƀu hmâo yua čong tlê ngă kơ hơget ôh. Ƀu kăn thâo ngă hma lơi. Samơ̆ truh 96, 97 hiư̆m pă, ôh ăt tơm yơh. Truh ri Yuan mơ̆ng miền Bắc ri. Yuan Hàm Ninh, Nghệ An, Hà Tĩnh, trŭn nao pơ ta tơk tôl tơm yơh, mơ̆ng anŭn ta ƀuh. Samơ̆ ñu dŏ lĕ ñu dŏ, ñu iâu tăm trŭ đôč. Tăm čang čê đôč, samơ̆ dŏ liên ta truh ră anai hiư̆m pă tôm klôm. Kơ ñu dŏ ră anai. Ta ƀuh kơnơ̆ng gŏ lŏn tăm yơh ñu dŏ ră anai. Anŭn thŭn anai lĕ, ta ƀuh, ta ƀuh lu mơnuih 40, 70 čar anai lĕ arăng sem lăng klĕ kơ bruă, kơ tơlơi ñu mă bruă leh dơ̆ng hăng tơlơi tơña klĕ abih bang kơ tơlơi hơdră leh dơ̆ng kiăng tlaih pơ kơ ană čar kơmar ta. Ră anai mă bruă kơ ană ƀuôn sang Đêga ta kiăng hmâo tơlơi rơngai. Anŭn ta tŭm klôm ƀing čar Mi dih, ƀing met wa ayŏng adơi plơi pla ta wơ̆t anih lŏn čar Việt Nam kơ kaĭ mơ̆ wơ̆t kơ mơi dŏ tơkah lian ta. Mơi hmâo pơdơi hrơi mông ôh, mđung luă rơwe kơ bruă mă. Leh dơ̆ng kơ ană met wa ayŏng adơi plơi pla ta lĕ dŏ mthưr rơnao, kiăng tlaih kơ ană ƀuôn sang ta kiăng tơlơi rơngai. Mrô sa tui ih hmư̆ leh. Lu ayŏng adơi ruă rơwe, tơlơi đaŏ, leh dơ̆ng hăng tơlơi keh kăt tơlơi phiăn mơnuih ñu ngă khŏm đi đôi. Ñu iâu tôn giáo với ñu iâu chính trị phải đi đôi. Hiư̆m pă chính trị, chính trị tức là nhân quyền anai. Quyền ta kiăng ta hiư̆m kơ pă, hơnai ih ƀuh Yuan ñu lợi dụng nhân quyền mơ̆. Tôn giáo ñu lợi dụng, tôn giáo ñu lợi dụng ta găt. Tar ƀar ñu ngă brơi sang jơnum ih. Plơi anet, plơi plao prong hmâo sang jơnum abih. Ƀu ñu lợi dụng nhân quyền, nhân quyền lĕ ƀu djơ̆ ñu brơi kơ nhân quyền ană ƀuôn sang ta. Nhân quyền lĕ ñu brơi kơ nhân quyền kơ ñu pô. Tui hluai ñu kiăng chiếm đoạt anai. Quyền ñu tơ mă quyền ñu đôč, anai. Quyền ñu đôč. Quyền ñu pô đôč, quyền dân ană ƀuôn sang ta ƀu hmâo. Ƀu hmâo quyền ôh. Snăn mơ̆ kơ čang pơñă biă kơ tơlơi anai kâo wơr bĭt. Snăn hrơi 21 mlan 9 thŭn 2024 tơnap anai. Ayŏng adơi ană Đêga adơi nao ti anôk project kơ tơlơi Yuan mă lŏn ala adơi. Ñu kĭ ƀuăn leh tui si anai mơ̆ lưi lač, ih blŏk ih ngông tŭm kĭ leh, Yuan ñu tŭm kĭ ih blŏk ih ngông leh, lăm brô 40 thŭn đôč. Anai hĭn msĕ si truh kơ dua păn thŭn ih gao ƀiă 20 thŭn yơh. Snăn anai phung kơ pôl Đêga drei nao hrơi 21 mlan 9 thŭn 2024 anai ñu nao ti anôk project anai kiăng nao ur driâo hưn dah. Brei arăng giải quyết, sĭ si tơlơi Yuăn mkra kơ tơlơi lŏn Đêga drei. Yơh leh. Snăn mơi čăm tă ayŏng adơi tơlơi mrâo mrang jăk. Anŭn mông anai Jrai New Free mơčih tơlơi yet leh, bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla, wơ̆t dŏ čar rơngiao, wơ̆t dŏ anih lŏn čar tơpơngư, tơlơi ta čang rơmang. Ƀing ih anăm wơr bĭt ôh kơ čang rơmang, ră anai ta ih hmư̆ leh Yuăn, ñu ƀu thâo tlaih ta ih ôh. Yuăn, ñu kơnơ̆ng ñu thâo prai, thâo brung ta pô đôč. Ta ƀôn sang ta pô, pơtlaih ta pô kiă kriê lŏn čar ta pô. Yơh leh. Bơni ƀôn sang khăp yơh.